tui tawh kisai. Tua tui zin ah bang teng sem ding hiam cih leh mihing a ding a lauhuai mahmah tui hong piang ding a tomin. Pasian lah mah nge gul a san a gol mahmah. Hi ciacia a pha tui sung vua sa pai. Gul a san a gol mahmah. Hi ciacia a pha tui sung vua sa pai, vua sa pai, vua sa pai. Mi a nek ding zong tua cianga lawi, a lu lawi hi na, a pumpi pen gul dan hi na, san den den na, hi ciacia pha sa. Lawi, a lu lawi hi na, a pumpi pen gul dan hi na, san den den na, hi ciacia pha sa, sa, sa. Mi a sik lup ding zong ziahziah. Kido. Ka pasal kikhel nading ci ken, nang na kikhel, na pasal kikhel ding. Hoih takin ciamteh. Tua bang kiteng kikhel, tua puan bang zang, tua sa, tua meh hi den. Tua na tua pa kikhel, kiteng kikhel, kikhel tua na tua kingai, tua khawng tua kiho, kiho. Leitung mu. Nang na kikhel leh, na upna mah leh na pasal kikhel, na zi kikhel ding a lo. Tua leh a tawpna, kei innkuan tek nuam khat tua tena, pawlte lai khak, hong khak kik nading a, hi ngah lo. Nawngkaina mah, tua ciangin na Facebook min tawh, na Facebook ah a tuam na man tawh hong khak. Man nei lo na leh zong, innkuan tek na ken zong huai lo, dawi hi lo. Na man na sun leh, na man hong khak ding a, na Facebook min hong khak lian ding. Kon, bia tua mun, tua page pana, tua kong khakna pana kiho thei lo na om leh, kei a dang pana hong ho kei leh ding. Maw, hai tena, kong thu lo te pen, khak kei thei na lo, a lo a san ka tia, tia na lo. Tua hang a, ken note thuk thei na lo. A tam zaw mah. Phone number gen ning maw. 918-568-3504. 918-586-3504. A thupi mahmah leng hopih aw. Kong dawn man kei leh lai khak aw, e pen aw tong khak aw. Maw, na thu a thupi leh ken thupi lian ding. Na nasep zong, na nasep zong, na utmawh loh laitak a buaina tung ding. Kimilui sak se ken. Biakinn sung hi ta leh, nasepna ta leh milui mithak na kamcam ken. Pasian bak ton ding hi. Nang milui kisai kei. Na utmawh ken kiaw, kiaw khel ding hi. Dah puang in ah, min sum tong cia khong, phung khong long long, mi taw khong, mi noi khong en en, mi kal khong, khong en en, mi pasa khong, mi zi khong en en a, nong ben nang milui kisai kei. Kiaw khel ding hi. Dah puang zun bu khong pai pai, pai thi the, ding del dal, ding dek dok om ken, om siset in. Dah puang zun bu khong pai pai, pai thi the, ding del dal, ding dek dok om ken, om siset in. Nang milui mithak kisai kei. Nang pan mun kisai kei. Nang lel tak kiaw kei ding. Nang nam lo bang company kum za luma a dingsa. Kei milui, kei khawl ding ci khong lau, company lau lo. Nang bang 10,000 na khawl hang mi lau lo. Kidawm, ei mite. Biakinn sung nangawn a milui mithak, ko a pawlpi masa cih khong lungtang nei ken. Na kalkawm na kem zo hiam? Nang na kalkawm na kem zo hiam? Nang mithak milui. Buai ken, na kalkawm, na hi kim, na hi kim, a piangthak hiam? Na kalkawm te piangthak hiam? Na hi kim te a piangthak hiam? Topa ci to vena. A tua sa na koi. A hi taka, a mai, a body sung nangawn a sa na koi. Pastor khat a hi bang, a mawza kawm a sa na koi. Ken ka hi ven. Butbul, mawza kawm a sa na koi. Ka muh hi ven. Tu laitak a, la siam a minthang khat, a tu nang. Khut bang, mai bang hici le. Hici, hici, hici de. A nel, a nel, a nel a sa da tu ka tu. Na khut hici tu, na khut hici tu.